Kunemthandazo lotholakala lapha encwadzini yetihlabelelo, chapter number 71. Kuthiwa lo mthandazo wentiwa ngumuntu lomdzala emva kwakube ahlale phansi abuke impilo yakhe yonke emuva. Wasusho-ke lo mthandazo uthi awusimakathe selokungadalwa ngeyeme kuwe. Nguwe lo wangenta ngadalwa, ngiyawukudumisa ngingakhawuli. It was you who supported me from the day I was born, loving me, helping me through my life's journey. You have made me into a miracle. No wonder I trust you and praise you forever. From my mother's womb, you have cared for me. Hey, mhlobo wami, kumbonga uNkulunkulu ngakho konke lakwentele kona. Uhlale phansi ubale tibusiso tintfo uNkulunkulu lakwentele tona. Awukefiki la ukhona khona ngoba bewungcono, ngoba bewukhona. Awukefiki mntwana sekhaya la ukhona khona. Lokuphila nje namhla akusho ukuthi uplane kahle wena. Akusiko nekuthandaza kwakho kangcono noma kukholwa kwakho kahle, kepha kungumusa. Uthi-ke lo mlomdzala selokungadalwa ngeyeme kuwe, selokungadalwa ngisime kuwe, ngibambelele kuwe. Ngaphandle kwakho Nkosi ngabe katse ngawa ngashelela iyaphela impilo yami. Hey mhlobo wami, ngicela ulibuke ngaleliso ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda, uNkulunkulu uyakunaka. Solomane uNkulunkulu lolonake impilo yakho. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Namhla ekuseni kwaphindze kwaba yintokodo kimi ukukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhla nasi singwasethu sekuphila babe wethu uNkulunkulu asitekele sona. Encwadzini yaJohane chapter number 5 yindzaba lena lesiyijwayele kakhulu. Lo verse number 7 uthi, le ndvodza iyaphendula yathi, Nkosi, ngite umuntfu longangifaka echibini nakutanyatanyiswa emanti. Ngiyaye ngithi ngeta makungena kusuke lomunye umuntfu angecelele. Ngite umuntfu, ngicela kumemetela, sewukhona umuntfu noma ngabe bewude, but sewukhona umuntfu. The sick man answered, Sir, I have no one here to put me into the pool when the water is stirred up. While I am trying to get in, somebody else gets there first. Someone else steps ahead of me. As soon as I try to crawl to the pool, someone else jumps in ahead of me, breaking the spirit of delay. Hey, does that delay tintfo empilweni yakho? For 38 years le ndvodza Solomane ithi nayithi yezama, nayithi nje seligema layo kube khona lo yecelelako, umoya wedelay. Hey mntwana sekhaya, njalo nje nakuthi kucatshangwa kwentelwa umuntu intfo lenhle, nase kungilelapho litfuba kupostpone kuthiwe sitabuye sibona, uthi nawuthi uyabuya kucalelwe phansi. Njalo nje mntwana sekhaya, natintfo letinhle tifanele tite ngakuwe, kushintshe itopic, kushintshe yonke into, kuthiwe imali seyiphelile, kuthiwe kwakuthi asisakhoni. Spirit of delay. Le ndvodza for solo yatalwa 38 years akwenteki, noma seyithi yazama kukhansa, nayithi nje selithuba lami kube khona lo zubako. Hey, tintfo tilibala kweca mntwana sekhaya, and weciwa ngilele tinhle, lolokubi akukweci. Kunemoya lokhona lovimbe tintfo takho, kunemoya lolwa nempilo yakho. Muve nje nala ekuphendvuleni kwakhe, akabutwa naloko, but le nhliziyo seyahlala ibuhlungu, le nhliziyo seyahlala imunyu, le nhliziyo seyahlala nje ingekho kahle.
ngoba tonke tintfo letinhle nakufanele titfole yena bese kushintsha yonke into akasakutholi. Uhleti lapha iminyaka neminyaka Solomon tintfo tiyamecelela. Sewuthi-ke ngidi umuntfu mntwana sekhaya, kadze kwasa tintfo tikweca, kadze kwasa tintfo empilweni yakho tingenteki, sewubabatse tiyenteka la emaceleni kwakho, nalabacala emuva sebacedza kucala, nabo bonke nje bantfu tintfo tibantekela kucala. Wena nakukhona kwakho lofuna ukwente, ishova ngemadvolo, ube batse tintfo tibe lukhuni. Ngicela kusho ukuthi noma ngabe kunjalo ukhona umuntfu, likhona likhambi, nangu Jesu losafikele wena. Nangu Jesu nanamhla ekuseni mntwana sekhaya, le spirit lesichamuke emuva mhlawumbe-ke emndenini wakini, mhlawumbe nje umoya lona ubambe impilo yakho, tintfo atenteki kuwe, tiyenteka kulalabanye. Ngitowumemetela nakuwe lilanga lekwenteka kwetintfo, lilanga mntfwana sekhaya lekuncamula. Nasi ispirit lekukhweshisa, nangu umoya we-delay, nangu umoya lovimbe tintfo takho. Ithi le ndvodza ngidi umuntfu noma sekala eceleni kwakhe phela, ngoba lo moya lo uyinkinga, noma selikhona likhambi lila idrutane ngaloko ukuthi sesikhathi lesidze Solomon esekuhluphekeni akasamboni umuntu welikhambi, akasamboni umuntu lotene impumelelo, akasathembi lutho. Uthi ngidi umuntu kanti ukhuluma nalo muntu welikhambi, ukhuluma nalo muntu wekumgcumisela aphumelele siphelane. Mhlobo wami, ngicela kusho ukuthi namhla uhlangene nalo muntu wekukusida, noma bewude umuntu bewuthi nawuthi ufuna kwenta tintfo bavele nje bantfu, balethwe bantfu babo, bafucelwe bantfu bakho. Nangu namhla Jesu utele wena, sewunayo umuntu, selikhona likhambi lale yakho impilo. Babe wethu longcwele, ngisonzelana nangumntwana wakho Nkosi, angathi bekuvimbana empilweni yakhe, angathi yini beyingenteki, angathi Nkosi ukuthi bekecelelwa yini, noma ngabe simo lesinjani. Namhla siyasikhomanda lesimo ngegama likaJesu, asikhwesha sisuke. Wena Nkulunkulu sowuvelele yena, utele uyena, mentele umusa babe, moya we-delay kusukela namhla sikuziphuna netimphandze takho empilweni yakhe ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga babe, kumvulela iminyango yempumelelo egameni likaJesu Kristu. Amen.